Ukioq manna ukiut allat assigalugit kigutigissarnerup ullua maani Qeqertarsuarmi innuttaasut illuanni malunnartinneqarpoq. Ulloq malunnartitsiffiusoq aallarnerlugu Qeqertarsuarmi kigutilerisoq Britta Broberg tikilluaqqusilluni oqaaseqarpoq. Tamassi kigutigissarnerup ulluani maaniissinnaanngitsinni tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Nuannaarutigivaat imaattoq meeqqat meeqqerivimminngaanniit piareersarfimmiut massakkut maaniissinnaagami. Qujarusuppugut, oqariartuutitsinnut tassaavoq kigutigissartuarnissaq piiliutsinnissaanut uagut taanna oqariartuutitsinnut ilissi suleqataarusullusi soqutiginnikkassi. Siullermik meeqqanut nammineq titartakkaminnik qamuteeqqammiut, puiseeqqat aamma nanuaqqammiut sanaavut aajukua. Qujanarujussuaq pikkorippusi sanaakkatsigut, imaakkaa illoqarfimmiunut takutissinnaavoq. Pikkorippusi assorujussuaq. Qujaruippugut ilissi aamma peqataarusukkassi. Qujaffigerusuppagut piareersarfimmiut, taakkua qujanartarput assut soqutiginnillutik, peqataajuartaramik ukiut kingulliit arlallit. Taavalu soqutiginninnerminnik ima arlaannik sammisaqartitsisaramik kigutigissuunissaq siunertaralugu. Aamma qilanaarivagut sammisassat aggertunut pissanganarpoq. Aamma ilissinnut qujanaq, aamma eqqaarusuppakka tassaapput atuarfimmiut suli massakkut agginngillat kisianni taakku angajulliit immikkut oqariartuuteqarnikuupput qanoq nammineq imminut atuarunnaareeraluarpata luunniit kigutigissarnissaq qanoq puigorneqarsaarsinnaanera. Tassa piiliutsinnissaa taanna pingaartillugu. Saniatigut illoqarfimmiunut suliffeqarfippassuit immaqa malugissagussi amerlalaartarujussuit illoqarfitsinni sulisut tapersersuillutik peqataapput, ullut tamaasami uagut oqariartuuterput atorlugu saqqumilaartitsipput tandbørstimik ullumikkut tapersersuiniarlutik kikkunnut tamanut meeqqanik utoqqarnut tandbørstertuarnissaq tapersersuillutik takutitsiniarlutik nittarsaaqataapput. Aamma taakku qujaffigerusuppagut. Tamassi tikilluaritsi. Paasissutissanik assiliartaanerupput apersuikkuttuusuusi, uagut qanorsuaq tassaaffiginniartassuusi. Tikilluaritsi. Ullorlu taanna pillugu kigutilerisoq Britta Broberg apersorparput. Tassa maani Qeqertarsuarmi kigutilerisuuvutit. Ullumikkullu tassa kigutigissarnerup ullua maani Qeqertarsuarmi nalliussineqartutut immaqa oqaatigisinnaavarput maani katersortarfimmi. Sunaana tassani siunertarineqartoq meerarpaalussuit aammalu inuusuttut maani takusinnaagatsigit? Tassa ukiut arlallit matuma siorna aallartinnikuugami taanna kigutigissarnerup ullua. Tassani pingaarnersaagami kigutigissartuarnissaq anguniarneqarami. Sammineqartuaannarput ukiut arlallit meeraaqqat, meeqqat, akulliit, angajulliit, inuusuttut, imaluunniit angajoqqaat, imaluunniit ilaqutariit. Uagut ukioq manna immikkuullarittumik sammisaqartitsivugut, ukua meeqqat ukiut kingullerni kigutigittorujussuanngornikuugami. Kisianni aamma takussaavoq meeqqat atuarfianninngaanniit anereeraangami kigutigittarneraluat, qanoruna, ajorsipiloortartoq. Tassa imaappoq aatsaat ajortereertut aatsaat nakorsiartuussisarami aggerlutik. Taanna uggornarigatsigu, taamaattumik immikkut uagut atuarunnaareeraluarlutik angajoqqaaminillu immaqa aallareeraluartulluunniit imaattoq, taanna kigutigissartarnissaq puigorneqarsanngitsoq piiliunneqassasoq. Inuusuttut imaluunniit atuarfimminngaanniit anereerlutik Kigutilussiartuaartarnerat qanoq ilillugu ikiorserniarpisiuk, qanoq ilillugu taakkua tassami tigusaqarsinnaagassiuk? Massakkut imanna maani illoqarfimmi ilinniarfeqanngilaq. Taamaallaat piareersarfeqarpoq. Taavalu suliffeqarfeqarpoq. Meeqqat atuarfianinngaanniit anigaangama aamma angajoqqaat piumaffiginnissinnaanngilagut. Imaaliallaannarlu attavigisinnaanngikkaangatta, tassami ilinniartut aallartarput, kisianni maaniittoqartarpoq aamma inuusuttuni, sulisuni. Taamaalilluta suliffeqarfiit tamangajammik maani Qeqertarsuarmi attaviginikuuagut. Soqutiginninnersut uagut siunertarusukkatigut maani kinaagaluaraanniluunniit kigutigittuujuaannarnissaa taanna anguniaarusukkatsigu. Taava taamaalilluta suleqatigerusukkatsigu imanna nittarsaaqataasutut, qanoq, tapersersuisutut pisinnaanersut ulloq taanna imaattunnguaq atorlugu. Suliffeqarfippassuit ullumikkut atorpaat una ullut tamaasa. Tassa taamaalilluta imminut takutitsissapput suleqatiminnut inuusuttuuppata utoqqaappataluunniit nammineq aamma taakku ullut tamaasa tapersersueqataallutik kigutigissartuarnissamut. Tassa 1970-ikkut missaanninngaanniit immaqaluunniit 60-ikkut missaanninngaanniit maanga tassa 2016-ip tungaanut kigutiginneq qanoq issimava? Qanga siullermik immikkut sammineqanngillat meeqqat inuusuttut inersimasullu. Taamaalillutik immaqa kigullussereertut aatsaat nakorsiarsinnaasarlutik, kigutit nakorsaqaraangata. Taava tassuunaatigut amerlanerpaatigut ajorserivittut aatsaat passuneqalertarlutik. Ilisimaneqanngillat qanoq imminut paarinissamut qanoq iluani. Pissutigalugu nerisat imikkallu mamakujuit tungusunnittut inuusaaseq allanngornera pisuulluni. Tamakkua aamma atorneqalernikuugamik. Kisianni imminut paarinissamut tassuunaatigut inuit suli qaamaassaqarfiginngilaat. Ullumi naleqqiullugu. Ullumikkut meeraq ataasiakkaarlugit immikkut suliniuteqarfigisarpagut. Naalungiarsuuneraninngaanniit atuarunnaarnissaata tungaanut. Malinnaaqqissaartarpugut immikkut qanoq, pilersaarusiorfigineqartarput. Angajoqqaat peqatigalugit. Tassa ilaatigut aamma suliffeqarfiit oqaatigaasi. Taakkua suliffeqarfinni pisortaasut imaluunniit akisussaasut sulisuminnut aamma innersuussuteqassappat imaluunniit kaammattuuteqartussaassapput? Tassa ukiamillu aallartikkatta isumasiorinikuuagut, taava piumaffiginikuuagut uanga naalakkiissanngitsugut, kisianni siunertarput peqqinnerulernissaq tunngatillugu, siunertatsinnut nammineq qaqissagaa suliffimminut. Nammineq aamma taamatut anguniagaqaqataarusunnersut. Taava taamaalilluta utertiffiginikuuaatigut, taava taamaalilluta qanoq isikkoqarnissaa imaluunniit qanoq annikittoqalaqalaannguamik takutitsisinnaaguni uatsinnut pingaaruteqartorujussuusinnaavoq aammalu nittarsaaqataasinnaaguni inuiaqatigiinnut tapersersuisutut aamma immikkut isigineqarsinnaagami. Tassa kigutiginneq taanna uterfigeqqissagaanni ilaatigut oqaatigineqarpoq siornaannguatsiarpoq oqaatigineqarpoq maani Qeqertarsuarmi assut kigutigissiartortut meeqqat. Tassalu procentinngorlugu 100 procent angunissaanut allaat eqqartorneqapajaarluni. Massakkummi qanoq inissisimavissi? Tassami immaqa ingasappoq immaqa taama oqassalluni. Kisianni ukiut qulit matuma siornamilli massakkumut pitsaasorujussuupput. Aamma angajoqqaat suleqataalluaqqeqqissaarput, kigutileriffimmallu sulisut tamavimmik taanna anguniagaqatigisaramik, angajoqqaat meerarlu. Taava taamaalilluni tassa meeqqat kigutiginnerat aammalu immaqa kigutigissarusussinnaassusaat nukittorsarneqartarpoq. So, tassa imaappoq pisariaqartitsisut immikkut pisariaqartitaat aallaavigalugu sammineqartarput. Aamma angajoqqaat massakkut malunnartorujussuusarput. Taakku siulliuffigisinnaasarpaatigut paasiniaallutik. Assorujussuaq angajoqqaat soqutiginnipput, pikkoripput. Tassa Ukua meeqqat massakkut eqqartutsiaratigit kisianni inersimasut massakkut ullutsinni kigutigissusaat qanoq ippa? Kisitsisaatiginngilagut kisianni takusinnaasatsitut immaqa malussaatigut atuinnarlugit, immaqa taama oqaannaraanni. Aamma kusatsikkiartorpat assorujussuaq. Ullumikkut soorlu suliniut imaattoq. Tassa ukiumut ataasiartarpisiuk? Taanna suu, aalajangersimasuuvoq ukiut tamaasa. Apriili qaammataani. Sunniuteqarsinnaanera qanoq ilimagai? Tassa eqqarsartitsineq aamma, soorlu massakkut aamma suleqatigivagut taamaallaat suliffeqarfiit kisiisa pinnagit. Piareersarfimmiut inuttut ineriartornerminnik aamma taakkua imminut sammisaqarput. Atuartut angajulliit anisussat piareersarlutik qanoq illit nammineq aamma qanoq puigornaveersaarlugu kigutigissarnissaq tassa pigiliutsinnissaannut nammineq eqqarsarput. Eqqarsarneq taamatut qanoruna pinngortitsisinnaagami aamma eqqarsarlutik. Innaleruma kigutigissarlunga, makereruma kigutigissarlunga, ulloq tamaat nuannaarlunga, tra la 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 la. Peqqinnartuutortarlunga, taava kiguserissanngilanga, ulloq tamaat nuannaarlunga, tra la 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 la. Anaanap ataatap salittassavai, asalluarlugillu assakka. Ulloq tamaat nuannaarlunga, tra la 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 la. Tra la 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 la. Inuusuttut siunnersussagussigit kigutigissarnerinnaq pineqassaaq imaluunniit aamma allat soorlu nangartuutilluunniit aamma pineqartariaqartarpat? Tassa assigiinngitsut apeqqutaaqqissaavoq aamma inuusuttumut suna pisariaqartitsinerfiginera. Imaassinnaavoq pisariaqartitsinngitsut. Ilai pisariaqartitsisarput nerisaminik imikkaminik suut innarliisimanersut apeqqutaatillugu. Naak kigutigissallaqqikkaluartut. Ilai suarsuttunngitsut, kigutigissanngitsut, aamma allaanerusumik inissisimasarput. Apeqqutaavoq pisariaqartitaa sunaanersoq. Kisianni pingaarteqqaagut tapersersortuassagigut aamma nersualaarisassasugut pitsaappata. Tassa tamakkerlugu ilaatigut soorlu kigutilerisut kigutigissaasullu kalaallit amerliartorput. Tamannartaa aamma ilaatigut apeqqutaasarpa? Uanga isumaqarpunga apeqqutaalluinnaqqissaartoq pissutigalugu inuk nammineq nutserisoqarnani, imaluunniit kiut nakorsaq nutserisoqarnani, apuukkusutani apuussinnaavaa aamma nakorsiaq nammineq oqaatigerusutami apuussinnaallugu toqqaannaq isumalerujussuuvoq pingaaruteqartorujussuuvoq. Maani Qeqertarsuarmi kigutiginneq tassa pitsanngoriartortoq oqaatigivat. Kisianni nunarput tamakkerlugu aperissanerlutit naluara, kisianni nunarput tamakkerlugu kigutigissiartorneq qaffakkaluttuinnartutut isikkoqarpa? Tassa taama tassami qaffakkiartorpoq soorunami ilaatigut arriinnerusumik ilai uninngasinnaasarput siuariartorneq takussaavoq. Soorlu aatsaannguaq aamma ilaatigut oqarputit angajoqqaat suleqataasorujussuanngorsimasut, tassa meeqqamik kigutiginnissaat aalluttorujussuanngorsimavaat? Tassa soqutiginnittorujussuupput malunnartorujussuarmik. Angajoqqaallu suleqatiginiaraangassi qanoq suleqatiginiartarpisi? Tassa pingaarnersaavoq angajoqqaat aamma qanoq paasitissallugit pingaarnersaagami suleqatigiinnermi meeqqamut pitsaanerpaasinnaagami. Taava taamaalluni suli meeqqat sammineqanngitsut angajoqqaarlu aallarteqqaartarput kigutigissaasorlu, meeraq immaqa suli kiguteqanngitsorluunniit aallartittarput meeraq immaqa qaammatit arfineq-pingasut missaanni utoqqaaseqaraangat aallartittarput meeqqamik tassa tulluuttumi angajoqqaat sammineqartarput. Tassa maani Qeqertarsuarmi takornartaanngilaq angajoqqaat kingusileriffimmut saaffiginnittartut namminneq. Aamma taamaassineq apeqqutissaqaraangami. Kisianni tassa aalajangersimasumik aggertitsisarpugut. Aamma nalunngilara angajoqqaat. Kisianni ilaatigut aamma soqutiginningaarlutik paasiniaqqissaartarput. Tassa kigutigissartarnissaq imaluunniit meeqqat kigutigissuunissaat angajoqqaanit soqutigineqarluarpoq. Soqutigineqarluaqqissaarpoq. Ja. Massakkulli takulaariartigu siusinnerusukkut kigutiginnissaq anguniarlugu kigutigissaasoq Pia Andersen Brobergip meeqqerivimmi angajoqqaanut kigutigissartarnissaq pitsaanerusoq anguniarlugu meeqqat isiginnaagassiannguamik takutitsisoralugit nassuiaateqartoq. Tassa alleroq. Kigutigaat ukua qulit. Salissuakka kigutai. Saliutissaq. Saliutita. Taava aana akunneranut. Tassa Kaariusikkut aajuku apartusilu. Kingunnuerusulu. Kattornannguaq nuisissuatsigit. Tassa, saliuna, kigutigissaasoq saliivoq. Kigutaa salippai. Kigutaa salippai, salippai, salippai. Salippai tassa. Aamma iluatungaa. Aamma iluatungaa salippai. Salippai, salippai, salippai. Kaariusikkut katagaq. Kisiannili ilarsui katanngillat ila. Sumiittummaa? Akunnera ukua salinngitsuulerigut. Kigutigissaatinik saliigaluarama akunneraniittoq salinngillat. Uffami piinngillat. Imma. Atuartut kigutaa nuiartuinnarit. Atualertussat kigutaa nuippoq. Taava nueriarmat uku marluk imminnut attuumasorujussuanngussapput aamma ilissi. Taavalu taanna kigutigissaatinik salissinnaanngisarput. Kukkaajaamik salissuarput. Kukkaajaamillu saleriarutsigu. Akunneraniittoq katappoq. Kaarius taamaalilluni salippoq. Paasinarpa angajoqqaat? Ita. Taava aamma kigutit nutaap akunnera aamma ilannguttarusiuk aamma taanna nuiartuinnarussaaq. Illuatungaaniittut. Tassa taakkua tunorliit marluk tamuqqaseeqqat akunnera pineqarnerummat taakkua sammineruakka. Taava kukkaajarpai, akunnera salippaa, salippaa, salippaa. Nå. Aajuna katappoq Kaarius. Partusit. Taamaalilluni kigutinik putuuinissaraluaq. Ilanngullugu pinngitsoorassuaq. Aamma soorunami kigutit sinneri attuumavallaarpata tamarmik kukkaajaamik salinneqarsinnaapput. Ullut tamaasa saasariaqanngilaq immaqa ulloq allortarlugu. Pisariaqartitsinera naapertorlugu ullut 14-iikkaarsinnaapput. Aamma tassa. Pisariaqartitsinera naapertorlugu akunneri taakku salittaraangat. Taava takanani takuterusussimavarput angajoqqaanut annerusumik, taakkua immuttuutsinni tamorrasi marluk tunorliit akunnerat qanoq salinneqassanersoq, sissuerneqassanersoq. Tassami imaakkami kigutit qaavatigut salikkaanni tamatigut akunneri mininneqartuaannaramik. Taamaalilluni atualingaajalernerata nalaani tassa una kigut, atuartup kigutaa qummut aallaraangat puttukkiartorluni, taava uku kiguteeqqat tamorraseeqqat marluk imminnut attuumasorujussuanngortarami. Tassaasorlu taakkua akunnerat tandtrådimik, tassa imaappoq kukkaajaamik saleqqissaartagassaavoq, ullut tamaasaanngikkaluartut immaqa sapaatip akunneranut marluk pingasut qiarlugu salittaraanni putunngitsoortinneqarsinnaavoq. Amerlasoorpassuit massakkumut naammattoortagarigatsigit saliillaqqittorujuugaluarlutik angajoqqaat. Kisiannili taanna eqqumaffiginngitsoorlugu putusoortarput. Tassami putusuunnginnissamut pingaartorujussuugami una putulluni tunorli imaluunniit saavaniittoq putulluni peertariaqaleraluarpata, taava una kigutissaa uunga sangusoorsinnaavoq, kingunerisinnaallugulu kigutit tattuullutik puttussuukkiartornerat. Taanna pinaveersaarniarlugu taanna ilisimatitsissutitut aamma saqqummiupparput. Maria Katarina Lyberth, tassa oqaatigineqarpoq piareersarfimminngaanniit suleqataarusussuseqartusi. Qanoruna suleqataasusi? Massakkut misilittagaqarfigilerparput ukiut tamaasa ilaaffigisallugit kigutit ulluat. Piareersarfimminngaanniit atuartuutigut assigiinngitsunik sammisaqartitsisinnaallugit. Tassa soorlu sammisaqartitsissusi suut atorneqartarput? Ukioq manna inersimasunut eqqorniaatitsivugut, apeqqutit tallimat eqqortumik akisut taava pinnattaasaqarlutik elektronikkitortunik kigutigissaatinik, taavalu aamma meeqqanut aamma apeqqutit tallimat aamma taamani pinnattaassalerlugit. Soorlu kigutilerisup ilaatigut oqaatigivaa inuusuttut soorlu atuarfimminngaanniit aningaangamik kigutigissarnissartik puigukkajuttaraat. Ilissi ilaatigut tamanna aallaavigalugu siunnersuiniarneq aamma atortarpisiuk? Taakkununnga tapersersueqatigivugut piareersarfimminngaanniit, aamma piareersartuutigut inuusoqimmata ingerlaqqinnissaa aamma kigutigissartarnissaa pinerullugit. Aammalumi inersimasut sissuernerulernissaat tamakkununnga eqqumaffigivarput ilanngullata. Taamatut suliaqarnersi tassa ingerlattuaannartussaavisiuk? Neriuppunga, siorna aamma maani ilaavugut taavalu isiginnaartitsisoqarpoq piareersarfimminngaanniit kigutigissartarneq pillugu meeraaneraninngaanniit inersimasunngornerup tungaanut. Taavalu aamma taalliorlutik erinarsoqatigiillutillu pinikuupput. Tassa imatut oqarsinnaagunarpugut piareersarfimmi kigutiginnissaq pingaartinneqarpoq. Aappi. Figilernikuuaa tamanna aamma massakkut atuartuutitta uagut imannak kigutiluttunik takuneq ajorpugut. Aamma kingullertigut eqqumaffigineqarnerulernikuugami kigutigissartarneq malunnaataanikorujussuuvoq. Tassa immaqa ilaatigut imatulluunniit oqarsinnaagunarpugut kigutigissuseq pinnissusermut aamma arrutaasarmat. Tassami aamma taanna. Taanna aallunneqartorujussuanngorsimavoq. Tassa. Tassa suleqataanersi ingerlattuaannartussaavoq. Tassa neriuppunga ingerlassasoq, uanga ukioq manna naggataarpunga ingerlaqqittussaanera pillugu. Kisianni neriuppunga aamma ingerlateqqikkumaaraat.